Phungkaham jotonono tabuk hingke ang ani rang khadiwi tonmani abo mas seplachinai tamni hinmale ani sakhaimena jengnani bagai oro jagao hingke ang rang khatima nam sukdigya ko hingke je rang ko mabuno sbai sinai ke ang tabuk seplawi paikya je rang nangmani ang oroni karwi nai ang tabuk hospital o thangai injection rejaknai prescription rok syringe rok oro bebak no ang je nangmani ready khlai paikya oro jaga bego daka sati rok rumal rok hingke tai ekhomani bag rok hingke yango je nangmani bebak no dawya ko yang tabuk nongni ongkhor graka buini thaniwo lakaina nai tang din nung se buino lakai nai di khoroksa sukni ni yago lakai roi nono kifiliria hingke nungbono hamyata wansuk di nini thaniwo bo lakaina mani nono kifiliria phano kaito nono kifilir nai hini se nung wansuk di bini chugyawo nung chubakha abo se kotorkok bui chugya fru nung chubai manmani abo no teisi nung khatung di phiaba nijini yago tongo honmani bo abo kisani koya nini yafawo jefru rang puisa kri ingai tongfru nung buini thaniwo lakaisan ka hingke buino no kri si hinai sanai nung kheb bkha tongoi maya buibai sanjaka hingke je tongmani phano luklai renai nijini yago tongo honmani bo kisani koya hayada nini kri ingai nung buini thaniwo sanani thangka hingke nung ukulugo thaisele kok khanawano nini ya karile nini nokni borokni phano engthong nini ya hamani nini yano nini himani nini no abo busuk ta phat abo tai sawi se kokrai yango chini babsa no nasingmang muktri thangai tongka haipan ang baleria bla bo sokpai hani kol khagyano se ang sokpai tongphake bhaike muktri thangai tongka chi doi kolama police rok line borok gari rok kasui tonglai manita getjing bo thangai tonglayo amse bongno video changma se lok lokhana sigi tongo tabok hingke sokpai tongphake khumulung bapti church buskango o 6-7 din romoi tom sukjani tungkha kuno sawi se manle yahan ayak muyu kolomani ang kolom khangke langka kolom ti phaje ase o koek din hongke belai ki phayungka ang agi jisman kolom di fan rok saragoi thuya do o koek din hingka ang fan sarak thusi male amsika kolom kha ang kolom ei tungphla jaka mane na abo joto borong no kolom jaka ni wansuk sidi amsika marong suka koek din hayada guys dukmali bazar o fungrogo hingka amsik borok ri kon rok nugoi na tongkhana pura tom bo line khe klaijak dipor kisasa bango hingka sarigo hingka motamoti bango borok ri hingke borok bai borok nuk hangka nasik jaya diba hingka ang sak buibai lok khana hikjang haima tongo do jefrubana ta hingke markhana lachi hingka sajong himjak rok hingke buidol hingke chopro khogoi se klanya naima haima tongo ta mane laji mane bagai yakung buljang ma kaherong ma tongo sida no ebreno norok boda amte heng guys comment khaisana ta paula please abo phungo injection kong sarjagi phake hangke tini horne ata ta sen hai thangai ma rajang nai hingke tini hingke to kong nei ang rajang mani klayo hangke miya bo kong nei thangka hangke tini horne abo complete hangke 4 tar jang ma class nai tang total hingke to 10 tar jang nai omote heke la shui tom bo reserve na haru hangke ba ebre rang bai nei bai suka tabuk thangkaisa phaikaisa hangke 150 hangke sarigo bo phaiwan 150 hangke 300 ngobusuk sarang bai tongka hai diba taitama khaina guys sorry sa asol sorry ka hamka sa jotono ka ham hai diba puilani dino ang phai rejak thangmani dino hangke syringe primano tabok syringe chuduma paisu hangka ba tai borang bai nei bai suka bazar ke sarte se lai thana nango hangka ba ok buksa khuk buksa ma haitai ko gri chai gari thongmai rok to joton saimano ang sida kti mangno amsaka saw himano hone haino bagai no kti chai gari thongmai kti busadi tom bo bai di gari barang ga ba ebre no rang krisukani buikhe bano rang tong na haima tongjago rang busuk ringi busuk obab thigi joli ma tong aba kep saime heda jeng kaisa borok ni nogo chakri khoroksa khlaimani nokha hangke no ebre rang gnang chabe nang ba hai ma tong suki shanti hai heda abo jesti bainai je manage khaini bono sawi mano busukle manba chakri khaima rok heda ba arang mana sakang busuk rok su kosto ma khlai kosto khlaimani yagulo rang joma khamandi manmani yagulo bo rang puchugya bazar thangkaisa no se tabung dino ba 5-6 hazar sabai panse bkhani apus ke mani maya hai amti adiba hapa kya kwang hospital bisingo tabuk gang injection rojagi thangshina eko sister rok ani injection ready khlai tongo tabuk gang injection ok akro rojak bai nogo kifili tongo hingkhendro wansugoi tongkhana tom rija phaima ba tangi himi thang tongkha hanai je tom driver babsa bin tom bos namri tono hingka ba ano oyo tom romoi thangsirini bos haka abona ang tabuk dukmali bazar jora thangnai dukmali o thangai ang kisa bazaro habai mani rok janai chamani bisingo bini tom bos namjagoi paina hingka ba dukmali bazarni simi nok jora hingka bin tom bain thangsinai ta hingke guys rok na ang content katal bo tu bui phunugoi mayangai tongkha te kaisa hindi blog channel khato thus thegi hanai saimano hayada
da khas khaijagle aro video ani sori rok bahaimia ang je thango phai abono no phone goi ma tong khata hingke abono rok naina ta selajak di guys ang ani daily life abono na update ri tongjawo tabung kang tom romoi tom kawi thangai tongo dukmali bazar jora tom to ang selai kaya diba hingke tom ni bisingo bo nobar nangnai ja nobar nai ja tong hayada ang puila manai hinai angur je legurani tom driver e bini tom ka mar kheno nobar nangsugo hingka ang tabuk abo kai tongmani tini phaipro babsani kai phaimani kamsuk nobar nangya tabung kang dara sungni dugano bathagei isa tuirok nungui tongmani ta hingke ko manai khoroksa ani subscriber bo ano nugui mani simi tong bini dara ka sawa bai jengni ni subscribers ni blog rong ni video rong nayo hinei tini bin dara ni hostel khloka bini dara khumpai hostel tongo bongni summer vacation bondor mani khloka hangka tunphanya phake bin babu bin dara bokhe hingke borok bai to second saturday rogo simse bong parents malai mano hingke ba haine bagai kutui rok kabang ke pai kalang bong sai sakang bone student rok pai thangbai kya yango borok ni babu dara bobong bai kutui nai chongta chicken roll painanai phaimani dara momo kari drop hingke ba nahadi ano dul tham momo kotoma rui rekha mar kheno mai khaisu ga hela ano ani dara boy bre no momo bo thongma mar binorani tabok hingke egg roll sernani nai tongon rong no fungnai do egg roll bahke seram hingke chicken kat khlaijaga ni bagai nong na chicken roll tlangnai hingke ba iko nai di buske kotoma pura tawa beksa toroi tongor egg roll lok markhan thogo khumulungni famous jotoni slai kothok egg roll chicken roll thongma jaga hangke dara sungni oro jaga na jackson restaurant ni markhan thogo iko na sikdi egg rolls namai pai kya busuk thok sajaman norok phai cha phai di markhan thogo gang tab kisa cool drink na kha dara bana sung maya khayo hangga ba ang kisa cool drink khari khlangsin ni pai mani chicken roll ready kha hangga yang ke ni chicken chowmin ang snam roi tono tabok hangke iko nai di busuk kahama ebre tormani erone egg roll lok chicken roll lok kaisa sakhano bog thin opung thang sidana tai kuno janai babsa bo bin tom snamber ba khe abono bobai tabong nogo kifili tongo nogo kifil tei sumai nukha nahla belai khe naithungnai thok omo kaisa 40 rupees hingkang tabuk pai tilangnai ang kusumai hingke belai no thokjago da koto bai sini sakla basa naithok bo borok khorogni ani subscriber hingke borok angbai malai kok saka belai bukha strangkha belai bukha gahamchini da koto ni norok bai haina hayang taisa malai finai tata nogo sokpa kya guys amke chicken roll amo hingke to kukini chicken chowmin momo stu phekya half plate yang chicken soup rok ikonai di kusumai hingke ani favorite cool drink to be phaisa hingka tabuk chagrara kolomani hop ebre nahari bisuk chicken kabang mar sari ka hamjo tonono tai shahan halam sakfiu ani youtube channel di poro paimani momo tabuk sari ku sasinai momo chabai noroi malai tabuk hingke jeng kherangbar hospital thanai haini bage jeng tabuk tom kala kya to jotono saimano guys ang tabuk la shui injection jagai tongo hone an chori hamsu gya kho tabuk sakang puila dukmali bazar shokpai kisa awang ko tu habai ice cream chana phok gai ice cream chana ni neme je ice cream kaisa pan kri kya ata tamia kho jepur ata ma afro jeng kherangbar hospital thangnai atao se time hingke ba ani injection jangnai tamke kisa cool drink na lage jeng ke kwai bona lakya kabang ma khe dara songni banda batong oro ja kwai rok chaw akoi kisa rest khlai ikona sikdi khumlungni bio horong ke ebret jung sasa nai thogini dong he da ke jung tabuk suja kherangbar hospital thangnai tom kawai sokpai ke hospital ke tabagani prescription funogai ang injection jagai thangnai kwai bo chai haitiro doctor bai sanjaga no khanga kwai chai phaione hape doctor tano tini injection de nurse rok jeroi ronai broga joi tong patient bo sori hamya gaja ba hina chuklai tonglai jo koloma jora boro bo sori kosto ngai tongbai khena tabuk hingke ang injection jangna nai tongna halani ben rog robori tongbai khetam ni hinmala ni right side ni ben chimi se kisa kotor khonok jago do ke tabai koro jaga samari shuo jiano injection nai or nurse ni belai ke bini yak smooth bo belai ke careful ke roa belai hambai nurse ngano joton experting ya baksa bo ringya baksa nurse rog injection rena ringya rog bai manja khangkang ke patient rog belai ke no cost man haipen chara gya hai diba guys nge tabuk ang nogo ki filgi tongo ke kisong bana singi tongka haipen bazar bathek thanai jo thangpro iko guys ang norok na samani bazar kisa bathang nai tabuk bazar bathak iko green apple lok tonga ang kisa green apple lok paitilang nai tamni hinmala green apple lok belai thokjago khumulung ongkhor ya balok atini songkhor siwa gi ko ang mixed dry fruits bana kamo bo paitlang nai tabuk ke nogo kifili tongoi ko ani je daily life cholui tongmani abono ang norok na update boroi tongjao guys please norok amte hai blog mang rose nanya sile jagai tongkana tamni hinmale ang hospital lai shuo thango phai amte hai mang jagai tongshu nanya sile kanga black heart di naina sile ang ba white heart di gai bazar ni simi tui ningai phaimani nok malanya nai khai bere botol thaise tui pairi khi kangbo chirio Kiran Kumar song welcome khaita no haimen hera baby koi chop pai tu mani beauty sana dani songo bati shawin nong no phono gari kha botak chop sanai tungde ma ehisi arok su sana bana sapo ya
Cintu. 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 Nakalo masa. Tabo hingga ang obono baza khaina bagi ready khlaina ka phanto bai mushroom som satere jag yang thokbo tung jak ba or pas prondo rekha kisa motong bahai manani bagai hingki ang tabo karayo wahan mu khiklai rekha tabo obono kaham ka kolai ako yang kholo bernai phanto bai mushroom baza hingga belai thokugo mushroom sim baza phan markan thogo hingga ang tabo baza khaite te ko jamuk bo chawi tongo tini horosi nogo ta musong nong no funugana iko dail nasingaila tabuk ang baza khaibai mairok sa hangka sa tukusinai maijabai tuku hangka ang tini nu white ham tuk makalayana omo hangke phungni muya awandro ama song chawi pakhya odek tongmani ke tai lep nile thamse tong shiwara jagawa jengke be khorong ni hingke maiche kho bongke mosne kelwa mosakati pias roita ge yangonai de ani mushroom 50% mungkhano ni mano ge tabuk ang amano thaska kole rifika yangonai lasini thasuk busuk maka babu khagai jone rekha para bosta thasaka oro bufang sakawo ton khangka sogone se khagai jone re ba khangka mo bebang norungoi ton khangke wasa bai lop saka muni pa edi ba obosung ebre nahla maganang raksu angke khage tongkha sakamo mar kheno thasuk bu gtei ko kotorma hangka ba ebre yong rok bo sa thok jago belai gtini bagai thasuk kuthi hangka yong thumya diba ikona sikdom mishra torman camera hangka sa kotorma sa nukjagya tabo hangka ang mono bukur khuknai tabo hangke ko bukur khugui pakhya obona ang tabok thas ke rana sakang mui kolir lagena guys ikona sikdan mui mus mokha kar sina se pura nahla kasa kengni pra bai modom phai suka paspran ba kisa sara jangka ba markan thongnai tini hingke tabok jeng iko chini thaisuk sarai pakhya thaisuke kotoma najdi khola hingke busuke patla chikon sa markan tuyu gang tong mairang sarai pakhya ke yang mai bukhrunya kang je musongmani baino tabung mai jaba khesang tukunai tukui musui thui paisinai ge tini belai kheno lengkha phungni theke wasamalaishu wasanogoma phaya bising susi buyor jagong ba besuk se bahanok dunugo yang kostongoi tongkhana abang na saimano ke next vlog nor wai malai nai jetarano hor kaham.